حرية العقل، فيها جواب السؤال. احنا يلي نبنيوها على قيس نجمة وهلال. على قيس نسا ورجال، نسا ورجال. Nekkini ttdafɛeɣ, ttnaɣeɣ ɣef tmeslayt-iw, axaṭer srid kan argaz lɛali. Axaṭer uɣen tannumi wiyaḍ, mi ufan afennan akken Leqbayel, yeɛni iban-d, yufrar-d, yesɛa ṣṣut, yeɛni izeynen, qqaren-as acimi ur tettɣenniḍ ara s taɛrabt? Tfehmeḍ? Fehmeɣ. Alors lemmer d lebɣi d wigad nniḍen. Mačči kan ad rnun i zzit i lɣir. Akka, akka, d wigad-agi yakk yettwassnen, s wid yeɣsen s taɛrabt, ilaq daɣen ad ɣennin s teqbaylit, ad d-fken tama, akkagi, y a pas problème. Mais nekkini, skud tameslayt-iw ur tewwiḍ ara ar lmerɣub-is, yeɛni, n'est pas, yeɛni, institutionnel, constitutionnel dans les écoles et d'une manière magistrale, ur cennuɣ ara s wayen nniḍen. Xaṭer nekk, avant tout, ma seconde langue, d tarumit. Kkreɣ-d, je suis né au milieu de la guerre, j'ai pas choisi. Donc, ttmeslayeɣ taqbaylit, cennuɣ s teqbaylit, u di tudert n yal ass, ttmeslayeɣ tarumit. Ulayɣer tmeyyzem ma ṭṭfen-tt. Am mi ttseqqin i wasif, yiwet ur tt-yeṭṭif. Yesnezha-d deg-s leɛrac. Uqbel ad tgrem asurif, ad tezwarem nnif. Mulac tamaziɣt, ulac, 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 ulac.